Ya, la criatura, para la comida de hoy, pero lo madrugamos a las 5 de la mañana para comer. Porte. El llamado fifi. Eso sí es mojarra, güey. ¿Lo que trae? No, eso es el güey. Eso nomás lo comió. Eso que está picando acá abajo sí es mojarra, No ñaño. te estoy diciendo. Yo no, esto aquí una pescadita.